Tak kalau masuk dahulunya di bulan Muharram pangkat tahun 25 musim lapeh, dibakalah kumayan putih asuk mendulang kaudaro memohon doa pada Allah. Dek bakawa dinan kiramai berminta dinan kabuliah, dapatlah anak laki-laki sari laya sari benamu si Buyong Ramli. Sananglah hati ibu bapa badarai galak memakan duang penyiliah tunganai rumah gadang. Maka tumbuhlah hampe utang bapu, manolah utang nanampe. Pertama bakekah turun mandi, kedua bersunik rasu, ketiga menyerahkan sekolah jemaah ngaji. Nan kampe sadang babaya si Ramli dijapui orang. Naik ke rumah suku jambak kemanakan kari sempono silinda namo pasangan. Apun batu nyolai tumbuh serupa ikut kini. Menurut aturan adat limbago berpakai di nagari, iaitu ketek bernama gandang bagala. Nan bak bidaran pantun lamo bilik-bilik tabang kesamak dari samak turun kalaman patah rasayok keduanya. Dari niniak turun ke mamak, dari mamak ke kemanakan sampai kini baik tujuh. Sawajah nan daripada itu tentang kemanakan ke Minangko. Masuk ketek dibari ayah namo si Ramli nembai baukan. Lah gadang diagiah mamak gala bagala mentari alam. Itulah pusaka orang Melayu sepakai kami menurunkan seizin niniak dengan mamak. Batolai kini. Alah na menjadi pinta je pintu kabake nan hadir tengah rumah. Dan sabanja lingkuang di tengah sabari lilik di tepi dari pangkal lapeh kau juang. Iyo bertolong mengimbaukan di pasar narami di labuh nan golong melewatkan dalam negari. Bairiang doa kenan satu andaknya gala nan talimpah menjadi tuah nama makai kebesaran dalam kaumnya mencewang ke korong kampuang. Mantari alam. Kironyo iyo bana bak matuhari bacayo patang yu pagi bendanglah alam sekuliliang. InsyaAllah nenggalok menjadi tarang kabui rai gunung tersimbah bumi sanang langit memuji. Sehinggonyo padi masak jagung mau piah antimun mengarang bungo buah lado berseluak batang buah taruang ayun-ayunan. Ditanam tumbuh di lambuak gadang membali murah menjual maha taranak berkembang biak umur panjang rasaki murah. Amin. Amin. Amin ya Allah. Ayo manya setangindo. Tarikan. Adapun kemudian daripada itu pada waktu ikut kini, karena pihak dek kami di rumahku lah sadok niniak je mamak selalu ibu je bapo langkuk segala orang sumandu. Nan bakari nan babaik nan baipa dengan bisan dan babako banak pisang. Kasadonyo Allah sakato sayo sajalan samolah untuk melapeh kenaikan mentari alam. Kami lapeh beliau juati suci mukunan janiah mambiak langkah turun tangguh. Ayo manyo angku malisati. Yo salam angku ambo jalang rila je maaf dipuhunkan. Rupanya kini ku angku kok bisiak kenalah kedengaran keimbawalah kelampauan. Lahasah siang baari lah nyato tarang bak bulan. Tumah langku cali angku saksikan marapulai dijapui orang japuinya japui tabau sepanjang adat dengan syarat. Maka sesudah digiliang kato jemu pakai di legarundiang jobayo dapatlah kato sebulek nak melapeh mentari alam. InsyaAllah sabantalai beliau sarato je pengiriang lanak maurak selo mahayu langkah berarak pulang ke rumahnya. Mudah-mudahan salamai pulang jopai dan dimungkasui andaknya sampai nan diama pacah nan dicito beliah. Batul ini pihak dari kami silang na berpangka karakuk dan bajunjuang na menyusun matun kakok. Baki hangku kami bermohon ayo bertolong membacakan doa sepatah kami bersama mengaminkan. Kanda andaknya boleh angku buat pinta apa lakukan. Angku lapatkan sabalasinan sabalik kami menadah serumah kami mahaminkan. Askian pinta pada angku. Kama anak nada
Di hari musim bak kini, hari bayak kutuku elok, ombak tanang ngangin salasai, hujan taduh kabuik pun tarang, masuknya kapal dilayakan. Kini buyung dijapui orang jadi sumando suku jambak. Guno sumando dinayakkan, kesumara rumah nang gadang kaganti minyak jemamak menjadi tampang bijobaya. Elok-elok di rumah orang yuang, pandai-pandai jadi minantu. Orang kampa menubo kampa mati laikan selubuaknya. Kalau pandai merata haka layu lah sampai ke pucuannya. Tapi kok memancuang indak dipangka, bataruak jua di rusuaknya. Indaklah mudah jadi sumando yuang. Lah banyak kami nang kabua contoh nan sudah di nagari. Ulah hidup indak meniru sisiak cilaku nan tapakai. Awak lainggo babindalu taseso limau dek parangai. Menurut orang cendokio nan bapadang laweh juaka belubuak dalam jebudi. Adapun sumando terbagi sampai macam. Nan ciek nan kedipakai nan tigo buang jauh-jauh. Manolah macam nan nampak. Pertamu sumando kacang miang. Nan dikatakan sumando kacang miang menyeso di rumah gadang manggata kai pabisan. Banang tarantang diputuhnyo nan kusik di enjo-enjo. Ayah teganang dirancahnya nan karuah di kundak-kundak. Awak sekandang tak sabaun jom itu indak barelok je pembayan bermusuh batin mamak rumah di upek juo. Pantang kan bana tuo buyuang cilaku sumando tu namanya. Nan kedua sumando langau hijau. Baa sumando langau hijau. Tabang ilia inggok kemudian disiko batinggabangan di sinan talua manateh. Satu nampak saik nan baru awak merau ke subalah. Itulah sumando rembang mato. Gilo kawin gilo bebini bajando setiok liku anak waserak bilang kampung. Jauhkan parangai langau hijau iwang tak cacek sipai nama itu. Nan ketiga sumando lapik buruat. Caliaklah nasib lapik buruat. Tak kirai pasal biasa talangkah indak membaa masak lanyau kiliran kaki. Namun inyo di lantai ju. Artinya gilo mauli anak bini ba ayam tajarik yang kia menjadi kutu rumah gadang bunsana indak tersilau kamanakan haram tabimbiang orang kampung di bawah lengah. Pendeknya beparam saja dalam bilik idik menompang ke pusako paisok minta ke bini anak bertambah banyak juh. Usah ditiru nambak kian yuang randah pana martabat awak. Nan kampe sumando ninek mama. Adapun sumando ninek mama kalawan nurang bayo kok kusui satu menyalasai tibo di karuah mempajaniah kato sepatah mama anak. Bak lampu di tengah rumah mencayo lapeh kalaman bendangnya sampai ke subarang tarang lakorong dengan kampuang. Mako pandai-pandailah jadi sumando. Baan pandai tentang nangko. Kok kurang awak menukuak sentiang membilai lamah menamu paliaro nama pucuak sayangi nambah nyango. Sungguh-sungguh bertanam mudo, lambuak-lambuak tanaman tuo, suku malateh menaruku, nan kabuliah anak awak jo. Nyampang ku tirih atok rumah, capek menyisik je menumbuk. Tunggak condong patut ditueh lantai nalapuak dikajani. Tapi usah memandai-mandai iwang. Tantang nerunciang nan barawi nyato laroge awak tutuah lah tarang mangko di siang. Itu namanya memandai-mandai. Ancak-ancak kecek orang dulu latah istilah orang kini. Maka kok lai terpakai kanan ba itu tuah lakik puji mendatang tuntutan adat tajalani saruan syarak terpakaikan jadilah sebenar orang sumando minantu tauladan tu namanya. Hanya itulah wasiat dari mama iwang kato sepatah dari kami. Lalu ambillah kepakalang bajalan jadikan tungkek keganti suah dinan kalam. Iyo banyak sirih di balai pinang mudo di dalam parak. Iyo banyak mencadek pandai. Sekian saja dari mama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.